El escándalo más devastador explotó en julio del 2021, cuando el Departamento de Igualdad en el Empleo de California presentó una demanda formal contra Activision Blizzard. El informe era un retrato oscuro y perturbador: cultura sistemática de acoso sexual, discriminación laboral, bromas misóginas normalizadas y un entorno en que las empleadas eran constantemente silenciadas o minimizadas. Uno de los casos más estremecedores involucraba el suicidio de una trabajadora, tras ser objeto de acoso y recibir imágenes explícitas durante un viaje de trabajo. Lo más grave, documentos y testimonios apuntaban a que Kotick estaba al tanto de múltiples casos y no solo no actuó, sino que protegió a ejecutivos acusados. Incluso surgió un informe de que en 2006 amenazó con matar a un asistente en una llamada, lo cual fue verificado por medios como The Wall Street Journal. La reacción fue inmediata: empleados se organizaron en huelgas, nació el movimiento A Better ABK y el escrutinio público se volvió insoportable. Hasta los accionistas empezaron a pedir su cabeza. Tras las denuncias y la presión pública, Activision Blizzard enfrentó investigaciones federales, demandas colectivas y la renuncia de varios ejecutivos. La imagen de la empresa quedó seriamente dañada y aunque Kotick no renunció de inmediato, su permanencia fue cada vez más insostenible. La crisis afectó la moral interna y las acciones de la compañía.